Kalau Pak suami pakai ini buat tidur semalaman, ya Bunda jadi bisa tidur bareng Pak suami dengan nyenyak semalaman. Sekali tempel, alat ini bisa ngurangin dengkur atau ngorok dari Pak suami loh. Ini alat pernafasan bisa membuka saluran lubang hidung dari Pak suami sehingga Pak Su bisa tidur bernafas lewat hidung dengan lega. Alat pernafasan ini nggak mahal seperti kelihatannya kok. Bisa Bunda langsung cek aja di keranjang kiri bawah. Dan saran aku kalau lagi harga promo, mending langsung beli aja sih.